Sere be ga ɲi sugunu do fo ɲa yi, ga dimmu ni ɲa, animation ni ɲa deberini, ga annabi kana, ken ga na ri wacca, a ga ti annabi da, annabi, a ɲa fay kemene, fonti maxa, n kore n kore ɲa ni, a ɲi me ŋa na halantu, awa, fonnan cira gundanga. Yugo ga na ɲi, na ti o ku ga na ɲi, ga na kafantinte ɲa ŋa na nene ɲa kutu bakkay. Xa annabi ke ŋa alayhi salatu wassalam, a mu fofo ko. A fonnan cira ko a da ŋa ta hara ga kebe deberunda, deberunda. Yo, ken bire digame yogo nde joppa bire nde digame ke wara kille ŋa. Ken digame labuda na ɲille katta i na o faga jofina ya sefe ŋa sasa. Ken na manne ken ni ya. Ntanda ŋa na ti ganni. Laga loxo na bure, annabi ɲemu ɲimma ɲa wutu. I ga na daga gaja, i ga na kame na bure raga xonno ŋa, i ni kapame ya yimbe ɲa ɲankana na bi. Annabi kelli, a da laga loxo na bure ŋutu. Bawo ni bire be ga daga, tanɲere ke sere laga. A do i ga da do fofo kita, a xirxe wo, a kafa wo, a si wo, a fotana ŋo, a do na buru be ni ga kini pour xandu maxa wasa du ŋa, annabi di wutu. Bi mana, a di wutu muslimo ndanga, o muslimo ku giɲana laga loxo na buru. Biren be keta kamanen ken xa, a ma gollen kutu killen ŋa da wara. Ma suru be ni ga annabi kitten ŋa mi sugi na burun kinni. Fumbe ni ga xawa kinni suga kinni, ku be ni ga xawa kinni, ku be ni badu yogoni xaye. Fonti maxa, serenti maxa, fogi maxa. Kunŋa yogoni engagé na sayi be ni xaraŋundi pour i na libérer. Allah da aye liti ken palle subhanahu wa ta'ala katta annabi ɲimme. Allah da ali annabi danga, ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب أليم. عظيم. A ti annabi ɲimme na laga loxo na bure ŋutu. Ga ma ɲi xawa. حتى يثخن في الأرض. Ma ga na tawandi nde ɲa da bere ɲiɲen kamma bere. Xa ku, xa na duna na buru ɲa mula, Allah ken xa na la haramu la. Allah na ni ya na ɲa i kitun kamma kiti sirun karanda na ɲani. Ga maxa ni ra kuto ɲa ga sawe, fo safanta xase ɲa ga no. Nanti nke Allah nta Mamadu moto nu ɲangan xatana. Yangan xatay xore na xame mene ya do xagar kuna buru be ni wutu sasa. Do xagar kuna buru be ni wutu sasa. Ken jala gilli annabi ɲimme ke sallallahu alayhi wa sallam. Allah da kaba kunŋa laga lo, mana guru ŋutunden ŋa, tawandi nden palle ga jage. Wani ke ɲa na do sere be ni nan dagi gajane kari sere be ni ga bartini Allah dinan do soron do Allah dinan na xay ga soron pati noro do dina i ga dinan xa fatana sanke. Jala gilli digame ke noxo do muslimo ɲogoni ba digame ke tengini a suwa ya gati تريدون عرض الدنيا. Digame ke tengana suwa ya ammatan, lakin a na do soro yogoni ay khassa. Bawna Allah na hadamar mun gundontu. Muslimo ɲogoni ya kota, na bure be ga kite, gajangi ke noxo ŋa, ke ɲandi kunŋa me dina ta baraje be ga kite. Jalagi keri do kun kaman ya batte. Yo xadimi kunŋa comme Allah subhanahu azza wa jalla. A da kiten taxunti. Nanti nta Mamadu motonu nti yangan xatana. Yangan xate ntarini. Filandi. Ijtihadu ɲani Mamadu di say beni nga dabari. Mana i dur xoto ay simme mpata ba nabi ga giri Makka, gajangi ke a gari, a giri Badr a gari. Anda mugu bire masala ngen noxo gor ko nanti Mamadu alayhi salatu wassalam a da assemblée kafme na mashwara ndabari. Na say beni tirindi. I de me araye. Kuna ti xorni kari. Kuna ti xorni wara. Kuna ti xorna filiyan dabari. Idan ijtihadu ɲani, dur xoto ɲani ga dabari. Dur xota na gana dur xoto ye dabara, dur xoto ye mpata mangalla dina kino. A gana futundi, junubun tay. Baraji bane kinga gana ɲa gana roxo wo roxo. Malla gara ken xoni ke ɲangada. Ke ɲan cikki tuwanu ku. I gana Kiitun karo da i ga ni duroxoto yum pata man dabari na kiiten kara. Sille ga na ɲi i ga ma gamu sahaba yimme yi, barajen ken xoni wo ɲaani da. I ga na gamu sahaba ŋa, baraju filli na ɲaani da. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala da laga loxo na bure ɲigenden deni muslimon danŋa. Yo, ken do koy nanta Nabi alayhi salatu wassalam, a do dina ke be gari, dina ke ni tonŋu ɲa. Parce que seren do dina ntarini, an ga tini ndo Allah yan digamunu, an jalagi ndunga yille ne rono, ken dina, ken diga, seren do dina ntarana gani, seren do dina ntarana gani, dina ke ga gira ɲimme ay. Dina ke ga gira ɲimme, a ɲimme a gi inventé ne. An ga garen ko, an ga tini Allah yani ko nginda. Sere be ga na ɲaga ke ɲa deberini. Ha, di ma jalagi ndun ko ŋo. Nanti Allah na ko sa digamin na tenge ko ke ay gari moxo be. Ni su jalagi, nanti ku ko xagar ke laga loxo na bure wutu. Annabi ɲimme, ɲimme ro ke noxo ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ken di koy nanta, ken digamu fatuku. A ken digamu fatuku, bana ken ɲimme ran tetini sayibe nda xorna ke deberi ma ga nduguta na yille tini xadi. Awa gamma ga ni Allah, rokuto ɲa kan cawe gam misi yangan xate nora. Idan ken di koy nanti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tonŋunte ɲa na xadi. Tonŋu ke ko ŋe ŋa xati ŋa na kiɲi hara ga na ɲa yimme a kamma xadi. Ana kono sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yogo ga na ɲa ga maxa ɲa, a ga maxa ɲi, annabi ɲimme ɲa ga na ga digamu bakka Allah ya maxa subhanahu wa ta'ala. Jalagi be ga na re a ken toxo ŋa noxo ŋa ma damire ŋa noxo ŋa na ken jalagi muxundini ya. A na ken jalagi, a na muxundini ya. Yo, ken palle kamane ŋa ra tuyindi xoni nanti, mana guru be ni ga annabi noxu sallallahu alaihi wasallam, ŋa ni siru ŋi maxa. A do koy yogo ni nanti ke Allah subhanahu wa ta'ala mi ga xeerin kini. Mana gure be ŋa ni en ciren ko ya ga na xeerin ŋa an condo be ŋa su. Mamuda na ko ŋi da ŋa, يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. Yo. Pour ni xa kirun ta xundi, sele ga na ɲi sere be xeeri ga ŋanniyen ŋa. Amma xa ɲi nanti komi, a da ɲin ke ɲa mure na lo silamaxu ŋa mene. Xa gelli ma mo di soro ku ga di laga, i ga di na buru lagi ŋa, bo nke nta xarono dina ŋa. La, yella ga na ɲi xeeri ŋa ɲa n xa sondo me ŋa su, malla ga ri fo kina ŋa ga n pasu, i ga di ke be laga. Yo, ke ya na kure ke be keta, Badri dan ke kure ya na kure ke be. Allah ga da silamaxun doro tay, na silamaxun dun konu ŋa, ni sembendi tay. Na shirku ŋa, na loppi, na toɲi, na kara, na bonondi, na a dingira ke be ga ɲa noxo ŋa, na dingira ngurja. Parce que Makka, a ga na ɲa muslimaxun da xa ŋa lenki, daru a ɲi mushrikaxun da xa ɲa. Allah da ken dabari, muslimo ku jatendi roxoyendi moxo su, kafir ni jatendi gaboyendi moxo su, ken kawa fi bangante ɲa yi, na koyi Allah demanden ŋa, subhanahu azza wa jalla, demande ke be a ga da sigindi muslimaxu da do muslimaxun dun konun da ŋa, i xonnon kamma, i sembe ŋa gabo wo gabo, maxe ŋa gabo i kitten ŋa moxo su dambe, singa gabo i maxa moxo su dambe, kamanen ŋa a da demande dabari ko monda xo a ga da ko moxon be, Surat Ali Imran ya dali, ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Allah da xa yi da Badr kuren ŋa, ken bire, xa na loxo soro maxa, xa roxonto ɲaana soro maxa. Roxonto ɲaana xa jaate ma gabo, sembe xa nta xa yi xati. Alhamdulillah, o ga raxe ke be di sasa ay xo o ri Badri ɲeme raxe ŋa. Ganta noqu lama, noqu baane ɲa mulanna ko, katinga dangine xa ŋa xe xa la budanna simandinde dabare. Ke ɲa ga ni mana guru ku be ni o ga di xibaren ko Allah faren ga di i raga sallallahu alaihi wasallam a do muslimo ku sere go ɲi kafini mana guru ku a toxo ɲaana Sa'ib bun Yazid. Ken Sa'ib bun Yazid ku ŋa. Mushrikun ku drapeau ɲa ya maxa. Ken ga jaŋe ko tanga. Yo. A ɲi kafini mana guru ku yi, a di xanne maxa wasa. A di du xanne maxa wasa daga. Lakin nga siga kamma, nga yile yile ne katte digame ke, ken niya, nan ci mandi nanti, al Imam Shafi'i kisma karagandi ɲaani ke. Ken ɲaani al Imam Shafi'i, a kisma karagandi. Mama faban killenga. A faba, a faba, a faba, a faba, a faba. Ken ɲa na Sa'ib bun Yazid, kebe a ga di xanne maxa wasa Allah fare maxa sallallahu alaihi wa sallama Madina. Bon, ken bire o ga hawte o ga Badri kurenŋa ga ɲeme. Jelleginde be gari do laga loxo na buru la xibare ŋa o goro ko, o na ri Badri kuren ga da fini yogoni be ni sara, o na ri di batten. Bawoni, labuda na tuwananti, Badri kure ke ga dabari, presque kur gebe yi rini falle, na wutu Uhudi kure, Banu Qaynuqa xibare, Banu Nadir xibare, Banu Qurayza xibare, hari Al-Khandaq, mana kumu ku kuren xibare, i su sare bakka Badri xutu ɲa yi. Badri xutu be ga ɲi Madina Yahudiye ni noxu, o faga tengel kuɲa sefenŋa sasa. A do Badri xutu be ga toxo Makkanko noxu Makka yi. Kuɲa li kun gajaŋe su ga ri ken palle, kuɲa la su sara. Xonno filli ga na ɲi sere maxa. An ga na banen katu. Ay ko banen xa momeniya. Xonna u be ga na ku fo tallan kafine ya. Ke anda Yahudiye ni kita, Yahudiye ni ku be ni ga ɲi Madina, xoy ga da ma ku ŋanda xabila ni ku sikki Banu Qaynuqa, Banu Qurayza, Banu Nadir, i ya ɲi Madina. Muhammadu alayhi salatu wassalam a ga di gumanci xu Makkankon kamma, Banu Qaynuqa ga Madina, gajaŋe nga ɲeme, Badri gajaŋe nga ɲeme. A ga ni ɲa Nabi wi n palle Madina di ga da contrat su ye to ga da xibaren ko falle. I da su gurje. I ti ko Annabi da ŋa i ti contrat to da na. Contrat to da na. Tappe be a ga ri ɲo da ngari yeto ntaxay. Gundu buru be ga ɲi Sodomu noxo ŋa i di bangandi. Xonna xumbange i ra ku ɲimme i saga kongo do debe ŋa. I daga yimme kota ɲogo saxa ŋa, Lansari ganke yaxare yogo. Na raga na i ra mumbagay na hayba soron cuna xaŋa soron ga soyinay. Muslima ku ke da. I diga mun na manne ke ŋa xati. I ga fumbe kongo me da. Ken ya nanti Mamadou danŋa, لا يغرنك ما لقيت من قومك. Mamadou, an ga da kellen buraxu be ɲi Makkanko ku noxo, an di ga da me kite kota be Badriya, maxa ken na maxa marsa de. فإنهم لا علم لهم بالحرب. I nta gajaŋe tu, kun na gajaŋe ya tu, an do ku be ni ga ware me, kun nta gajaŋe tu. I diga muɲan ku mam, i ɲi muxundini, xa gelli Badri kuren na ɲa, i nta xi muxundini, i sagi bankandi. Ti Makkanko lanta gajaŋa. Ken na maxa a marsa, an ga simmano xo nanta an da puissance nkita, an da sembe nkita. An na famu. ولو لقيتنا, an do kuwa gangam killen sasa gajaŋe, لتعلمن أنا نحن الناس. An na tunu a nan to kuwa na saronŋa. Tarixu ngumu ŋo ko kuwa na ti Banu Qaynuqa Yahudiya ni fo sako ɲani. To ŋuɲani kenŋa. Awa i ke xonna ku keta kunŋa. I ga ku contrat ni gurja, Alla da ayan kin Mamadou xa nan ta danŋa. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. Yilla nga na joti sere su an, contrat nga ɲanda na xa, tappe nga ɲanda na xa, sulu nga ɲanda na xa, na ta fa, a na fan jambana, tappe ke be ga ɲanda na xa, na tappe kinay, a kinay, ta na wutu, an ga bunte, an ta mulla. A ga mulen tikite, a na tikite, a ga ta mulen tikite, a na fitta. Alla ta jambante mulla. Ku digamu i gi kamma, i gi konŋo Medina noxo, i gi kamma, i gi konŋo. Alla ti Annabi danŋa, la xada ɲankani kata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi danŋa, قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم. Xa ke du bakkunde be Madina, Madina noxo ke. Mamadou, an na ko mi da ŋa na ti ken du bakkunde noxo ŋo kundu sasa na ti, mi ga di ni, mi ga da xani, mi ga da xasu kafume kata jahannaba xayi, bamba dum bono بئس المهاد, bamba dem bono a ga ja jahannaba yayi. Ken palle, Alla da Nabi ɲime ɲamari sallallahu alayhi wa sallam. Nanta na Madina Yahudiye ni ŋa ni simmandi, fo be ga da Makka mushrikinin kita Badri. Ta na kongi da ŋa. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة. A da xa baga kawa fi, jamo filli ga gamu, baane na kafiri, baane ga jama Alla kile. يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Xa biren be musulmon ga di katu, i ga di timba, i ga di timba, i ga di timba, i daga la garindinga. Joppa linga gajangi nga joppe no waxati be muslimo, yo, kafir, Makka ka mushrikini, i di i wori xo jama la maneya. Ko Alla ga ko, يقللكم في أعينهم. Lakin gumanga saxi xannun kamma, i ɲi ya xun kana xo wujunen cere ɲana beran kamma. Kella ga ken palle, kamane nga subhanahu wa ta'ala, a da muminin xa xiri, nanti muminin xa danga, nanti, لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Muminini, n xonno ndo xa xonno xa maxa ɲa taralemo. Xa na tallan préciser, na Yahudiyenin toxonko, na wa Nasaranin toxonko, ke waxati yani. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Yahudiyeni wa Nasarani, xa maxa ɲa taralemo. Sere be di ga na girnan xenu, ken kaman ke fini jalimini ɲa. Alla ken xanta jalimini xandana. Soro ŋono ŋo kunga muslimo kuno xonga. Kunga girnan xenu no daga na liyun dabarni. Muslimo do muslimo xonno naxa. I do ku i do me, i do ku i do me. Ken ɲa ni kamane nga ti, فترى الذين في قلوبهم مرض. Soro ɲogona ŋa kunga la watengi sondo mo, يسارعون فيهم. I ga me samana, Alla xonno kume ɲa ŋa xuɲa. يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. I na manne ko ŋanni muka, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, a do sere be ni ga xa moxo ŋa, yo, an ga woro kudi ga girnan xenne mene, parce que o nta mulla kota yogo wacca ki bure yogo daga na daga ri sasa, awa, o ku xa, o sembe ton ni yayi, ladani no di yana xa, o de mandalle mon ni yayi, awa, o di ga na daga kuti sasa, i kene o kun kuɲana kammo. نخشى أن تصيبنا دائرة. Yo. Ken bire, ay xo biren be Yahudiyenu ku i ga da xonnaxu ke raga i ga da bangandi. I bakken taxa gaba Madina noxo. I kunda be ga kunda ke noxo ŋa, taga xoru ɲan kunda ke karo. Ay xo i da muslimon noxo, i fréquentation ɲime wa. I ni kunda ni ku noxo ɲanta. Diga mbure ke su gilli do no ɲaga sanki do debe noxo. Kamanen paga kori kate ke ɲa Qur'an dingira ɲogo ga ko ŋonanti. وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله. Nanti tagayu ku, i da simma ko nanti tagayu ku ray fo sironiya. Annabi alayhi salatu wassalam, bawni gajanŋe ɲa Badri ya, sunxaso noxo ɲa, xoy ngar ko moxo be, Badri kure ɲa, sunxaso ntammundo ɲeru ɲa, mana kure ke, fanqe ke, ke ɲimme kota. Annabi gari Madina i keta Banu Qaynuqa soronga de ke moxo dabari. I de debe mbonundi. Annabi de waranga sunxaso nga kalla. Sunxaso nga kara, min xaso naxa katta naxanen ŋa. Annabi alayhi salatu wassalam, a da sahibenin kafme. I di sini ŋutu. Da drapeau kin Hamza. Abu Lubaba al Ansari. A da Madina xibaren to xa kitte. Wuru 15. A da goren paniya. I kundaŋa. Seren torono seren ta bakka. I ga da wari bire be ke ta. Nan ti ra nta sikki Mamodi sayibe nin kane. Mamodi sayibe nin fanka be gi, sembe be gi, sakoye be gi, limanan ka hu be gi ya. I ra nta gemme yi. Kanuyen da royen joppi sondomu. Kanuyen da royen joppi sondomu. Yimme ni sage terene me naxa he. Annabi gana daga di kurun gana daga ro maxa i kunda ke noxon kundu xa. O gana toxo yere kundu. Yiganden ta gilli sellan. Yiganden ta, yokken ta gilli sellan. Fofon ta gilli yere xa ga bakka sellan. O xara toxo yere kundu ba. Hadama ko de kanuyen joppa. Digamen joppe ke ta. Kunda ke yimme noxo. Ken palle, i da Annabi ɲaga nan tana killen ŋari da i nan dangi, i nan bogu. Yemule i nan bogu, i nan giri Madina yimme, lew, won mu lon daga. Parce que wara de bire Madina noxon kundu. Proposition be ga ɲa Annabi da alayhi salatu wassalam, killen ŋara on daga. O do renmun do yaxun na daga o na nabure, fofo ga nabure ɲa, o na su toxo ra ɲa fo, an ni wutu, an do muslimo. Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da Ubadat bun Samit, a da ya wutu, a ti wala ti kure ke ya ko, ndunŋe, i n daga. I n daga. I xibaare ŋa n ke maxa. I xibaare ŋa maxa ke Ubadatu bun Samit. Pourquoi faaren ga da ya wutuna, a ke ɲa sigindi xibaare ke nanti n di dugundi n di bito sikki. I n bagu Madina, i ga tala noxu be i n daga. I xibaare ŋa maxa, i bakke ke xibaare ŋa maxa. I ga ma bagu, biton sikki ga na ɲeme. I yan da lahidu nguruja. Ubadatu bun Samit, Xazraja xabila ɲimman ko xoore ɲa ni. Xazraja xabila, ladan lemmaxun xa ɲi Banu Qaynuqa do Xazraja xabila ɲaana xa ŋa. Ke ɲa na Allah faren ga di xibaare ŋutu a ga di kini i lada, a di xibaare ke wutuna kini i lada lemmo ɲa. Yere xaranŋe ŋo danŋa yere xa. Fofo hadamarenme ga na ya dabarini haro ku debu ku noxoni ɲa, golle su di dabarindaana ɲa. Faren ga ndi xibaare ke wutuna kini xonne yi. Mana a ga nda kini Awsu renme yi, a ra ɲi ɲaana xutu toxonte ŋa Madina noxo ŋa Awsu do Xazraj naxa. Bawoni Xazrajanko ɲa do Banu Qaynuqa nkon tappe ɲetunten ni, yan taxu me danŋa Madina. Awsu fe, Xazrajan. Banu Qaynuqa ga na ɲi xatene bakka Madina noxo ŋa. Il faut tappe nga Banu Qaynuqa do xabila be naxa, ladan lemmaxu nga do xabila be naxa, ken xabila na nan da kore a xatande ke. Wali hada Allah faren ga da Xazraj xabilan xirse, Ubadatu bunu Samit a ga ta danŋa, Yahudiyenu ku xabilan xatanden xibaare ŋa ya maxa. I giri no ŋa i daga ɲiɲe be ga tin danŋa Adru'at. Xa tarixu ngumun ko ŋo nanti daga yen palle no ŋa. I ma wuccu no ŋa sirin ŋa. Yogoni a ti me sina mayilli kamma no ŋa. I su halaki. I su halaki. Naburu be ni ga di toxi falle ya. Allah faren ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A da naburu kura ga di taxandi na xumusum bagandiya. Na mana ɲa taxandu karagi, taxandi karagandi ke wutna ro Baytul Mal naburu, muslimon naburun ke sinŋa. Taxandu ku na xati be ga toxone a taxandi, muslimo ku yimmeni naxanŋa. Banu Hashim, Banul Muttalib, Allah faren da xumusun kini kuɲa ya kota. Abdu Shamsu xabila Qurayshi, a do Nawfalu xabila, a ma kunku. I ga da tirindi a ti Banu Hashim do Banul Muttalib fo baane ni ke ŋa. Jahili gan ka kun do silama kun. Kun na follaxu baane. A di doromun pilli kari may, nanti ku xa, ku follaxu filli, i ya na baane. A yi be nda kuku, an na kuku no. Abu Sufyan, ken bire butte ke mamantenŋe. Badri toxe ŋa finna fatenŋa. Surtout fumbe tallan toxe ŋa fatenŋa. Kene diminna ɲa ga ma tewe Badri kurenŋa. Badri kebe, i ga da renmen kari. A renmen kara. A burtinto nga ben kara. Mana ma renmu, sere gebe kara koto. A kuna, nanti yimmen ta ji memene. Jinti yimmen memene. Mi ga na Mamadu Gaja. I ga ma Mamadu kita gajaŋe ɲa yi su, inti yimmen ŋa. Kuro ni kune ke bagandi ya xe maxa de 200 yugun na lemme ya wutu. Mana 200 maxanbane gajan gajan ŋa no, Makkanko, maxanbanu. Ken bire maxanbane bagande ma xoto. Bane nan cati singani ka fallo du kamma ta nan cigi maxanbanu kamma ta nan ti da yigo gani be mpay talle do ka kamana lidi mbatte. Debe maxanbanu jubaka. A daga Madina. A ga tinto Madina, a ŋa neɲe do Yahudiya ni na me wori. Parce que ken jiwure ngolle ya ni no. Mamuru do Madi Yahudiya ni ŋa Madina, xa Madina ko. I do Mamuru gare tapu be ni yetu sella ŋa. Banu Qaynuqa ken di xalle ngurja jihara ni kunde bangandi kumaro, ŋay sella ŋa ntay fo noxo, ŋay fo noxo ntay sella ŋa, i kunku gelli Badri kure ŋa ɲa ta, Makkanku ŋa gume, i kunku xonna xumbange, i di diga mun ko annabi de famu kebe gi maxa di xata bakka Madina. Banu Nadir toxo no ŋa, a do Banu Qurayza. Ji wure contact ŋa communication i do Makkanko naxa. Abu Sufyan do kamo ku filli sima xalle mengari. Ala xanu do Yahudi no ku Banu Nadir xabila. I di na me wor kuro, i butundi katalla farenŋa. Comme ay mulle na xenu farenŋa, sallallahu alaihi wasallam. Na juwana xene ya di saybe ninga. Ay mulle keta ji wure i na Yahudi ni ku Banu Nadir xabila ke, i na kunŋa, i ni sondomu ɲonki, i ni jamballa farenŋa, mina demandano kita, fa muslimo ga jane. A daga katta i xirsenŋa Huyayyi ibn Akhtab. A ga daga Huyayyi ibn Akhtab noxu. Huyayyi ga na mogo nanti ti Abu Sufyan ti muli na ŋora, xar ko ŋora ti muli na. Parce que xa, i ga bononta kusu ji wure, i nta mulla na mbange annabi ga tunu, ma sahibe ni ga tunu. Si Yahudiye nga jam moxon ni ke geli geli duna sikke ma la har kota. I ga kebe bonondini, i ya na koyna nga sella nga nanti ya na sirontini. Lenki faga ke ɲa dabarini dunayi, i ga na daga jamane be, i na wattu londi jamanu noxonŋa, i na i lerini hôpital ni cigindi. I na gajaŋu londi jamanu noxonŋa, i na i lerini xadi Croix Rouge International ni ɲande, awa ke ya de Médecins Sans Frontières ni ɲande, i ya ɲi lene yittu litina xadi, pour na li jogano njara, pour i na li awa dullunto njara, i na bombu nin kotu do wandi jamanu ŋa, i na ɲi ɲon bonondi, i na jini bonondi, i na jini posone ti bombu ni ŋa, a falle i ga mati kolera ɲande, i na ti ke yande, i na ile ire mumu to xadi, i na wara do, i na inda duna bonondi i ga na duguta, xo soninkon digame ɲanta, ɲi ɲan kullaxu, xiɲindi futendi. Idan, Banu Qurayza, i kunŋa selli, Banu Nadir, wala Banu Nadir ya sefenŋa, Banu Nadir, selli ga faren ga janga jiwure, i ma dunge fige ga bangene. Abu Sufyan ga ra ken tuwa ma da wara. Malish. A dangi. A da kata bane, xis bane, Yahudiyen kuno ko ŋa ti na Sallam bun Mishkam. A da kata Sallam bun Mishkam. Fare xaye ŋa mulenda na me wori. Faren jofey, batan bismillah. I de meni. A tombo, i bogu dingira noxondi. Na faamu. A di moxo su ko ŋa da. Ken duŋe jambe ne ke file, jingure. Yo, ke lexe da maxanbanu ku be na di giri Qurayshi, i ro Medina noxo ŋa, yo, wuron ken bire hadamaxun cu xenxene. Yo, sinu ŋurun tollo debe noxon ke ta. Si kita a soppi a kari, fare kita a kari, na kita a kari, tammise kita a kari, yimbe i da ga fitta no kompe be noxo ŋa i na fitta. Ka be ra ga bi ni na bi. I wurun, i da ken noxo ŋa i da Lansar gan ke ko ken lagir ken kari. Ken kunda i ga ken birde barda de ber ken wuro noxo ŋa luke nga gabo, luke nga gabo. I kun ga da bone nga bende ber banta, i da sinin xarabun koppa. I da sinin xarabun koppa i yille, do ken wuro noxo i bogu Madina yi. Alla faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga da ken mugu, ken wuro noxo ŋa dire ga kiɲe i kundani ŋa, nanti sorolli xenu ke kunda fulane de bindun dabari. Alla faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a da kamu filli sahibe kaf menon dono ŋa. I di maxa ɲokundi sini. I da wara di batte ŋa. I da taf di batte ŋa ni xata, ni xata, ni xata. Ken bire banun xaso a ro. Banun xaso ŋa, oyi banun xaso karago ŋa. Faaren di xata, di xata, di xata, mais a ma ragiya. A ga bakka Madina, faaren ga bakka Madina sallallahu alaihi wasallam, a da Bashir bun Abdul Munzir, Bashir bun Abdul Munzir a da ya wuta ti da ŋa ti an ken nan taxu Madina kamma. Taxu Madina kamma. A di, a da Abu Sufyan do kuru lemme ke fampa xamare gi. Ken bire wuru. Wuruyen maxa, kanuyen maxa, muslimon na maxa ragi ya, likki xote ga sere suma xancin kamma di, da su fita do gune no. Na sinin cabor ta xorona. Parce que yetu Mamadou Sahibe nte continuer. I ga na lele suni ragana. Ke ɲa n cigi ke kure, tuwano nga xilli na tara Ghazwatu Sawiq. Juran kure. Limadha? Parce que jura, sumallu be ni ge ɲi maxa ya. Yilli funcu nga no yilli jurongi ya, ko tajja mukkuni do futu kawanto juro be ni gi maxa ya. I ga de birembe i ga da bonende bar Madina no ko wuronga, i wurun donga bogu keta, i ga wurnu. Boto lemme su ga ɲi maxa sini kamma, i toxa suwa sana, i gi fitana. Kuro si, sike nan ta lanna wo. Fofo ga gujuban, gujubana ma ga sike, a ga ampe, a kabana wurnu a siringa. I da su kubi, i da su fitta. Sahibe ninga ni gi sagara sagara di batte. I go sadanga, Ghazwatu Sawiq. Waxati ni ɲogoni, soro ɲogona na mugiya, Alla xonno kunu xo ŋa ma muslimo kuyi meri no xo ŋa muslimo be ni, i lampunto ŋa ni ga ta dinan tu, ti silamaxu na kafan dina ɲa. Muslimen ga na ɲa nga faren siran tarin kano kundu, nga faren tarixun tarin kano kundu, an na tuna nanti gajambane ma ɲa Alla silin tingen ko a kutunde nga giri annabi ay sallallahu alaihi wasallam. Bane a ma damu ɲana. Ga nga be, an ga na ken ko, i na ti Badri xa, Badri. Sere su go noxo ŋa, nke be ga digamun, nke be ginte nkan, sertana be ga kafi noyi. Sere su nto noxo ŋa, an ga gilla n paban kan ŋa, an nan na buru ntoxono, an nan butikini ntoxono, an nan nani ntoxono, an nan ɲogomo ntoxono. An jo ta be gelli gelli xasare, xasugo xoro do me. Ken na ri a ken ŋa, a nan ken xallu ku wutu, a na ɲa kinciga n banna ŋa tiya. Ken xa kamma, an ga debe be a dina daga, a dina ri an kamma yi. An ɲa xenŋay, ay telle, ay rini, xa xa ɲogomu ku xa yani maxa yi xa. Sere su nto noxo ŋa, an ga taxunu, an ga ken payini. Lakin xonne, Soninko ni ke ɲa ko ŋa, i ti moxon ko ŋa, ma fo siro xonne noku. Sere ni moxo ko, a na fo sirono an ga ko ŋo kebe danŋa, hara ga nta mulle ke, a ga nta xonno xonna xu buray, a nan diga mun kun kun tarinka. Sere be ga nta silamaxu mulla. An ga na tanga ku fatan pancina danŋa ti famu. Ke be ga ra yin kollan noxo ŋa nanti silamaxu na kafandi na ɲa. Ken da Alla nta ken bakka dina. Alla nta ken bakka dina. Wona banon xaso ɲa yi, ke sine yimme yani sasa, Badri ga ɲa sine ke be, an da famu nanti, ke sumen parla golli ke sine yi, an da famu nanti, Badri kuren ɲa ke sine yi, jakkan parla xunya ke sine yi, mina mudu jakkan parla xulli ke sine yi, ke sine bane no ko ɲana xadi, Allah tabaraka wa taala ga da banun calle, mana Allah ga da banun calle, nditi muslimon no kundi. Bani debe muslimo, awa, o ga na ɲi o ga noxu. Fi bane wodu a ga du gel daru, xa ga, a ga ɲa du gel daru, ga ta xa du sasa. Mana, golle yogo yo, moxo ga golle ke deberini, golle ke ga deberi ti mana be, mana ke ga sanku. Golle ke toxo maxa woy deberini, mais mana nta xayi. Ken na manne, banun calle, sunxason calle, mana be giya. Mana be ga toxo ku maxa wacca, o yin kollo noxo ŋa, ken ni ɲaxaɲa. O giri sunxaso ɲa, o ga sumini 30 bito, o na ɲaxan dabari. O na ɲaxan dabari, banun calle, o daga hijiya, hijun xote ɲani, hijun ga na ɲeme, o na ɲaxan dabari. Sele haro ku ga ma daga, o na ɲaxa ke dabari pour ku be ni ga daga. Mati ke feti banun calle ndo sunxasun calle, anta kafina manani ŋa, lakin ke feta manani mpo xore. Mana xore be ga banun calle ndo sunxasun calle ŋa, kenya, sellanga ma mungo ga masalangen noxo ŋa, o dama kono adalla. Faren tarixu ke noxo ŋa falle nanti, bire ke be tunŋaranko ku gari Madina ga fagu, annabi hinniya. Parce que babe suri sumpuɲa toxi falla gari. A di taxundi a nanti na a xa xuɲa tumena xanŋa. Bawo na ɲimme de wori. Badri kurenŋa soronde hari yimme saranun kari. Sorondi a xinin kari. An ga ti sumpun taxan ken palle. An ga da a xi kari sumpu be noxo ŋa. Siringa ti a xinda i taxunu. A xa da yani saxa bane yani fa bane. A xo si soro muslimon danŋa. Xadra ga de fo ya ma maxa. A xa ma ya naxa. Sumpun taxa ken do ken naxa keta. Yille rexen taxa ken muslime ken maxa kato kuyi. Fare ngere ken pama de manne ɲa. A ti danŋa xa kumbe ni gari keta xa kunna ɲa a xini sere nanti ɲa na a xi ganta. Ken ŋa xa. Pour na kurumba xundi parce que muslime, faren kiyen ŋa. Alayhi salatu, faren gari Madina keta. Jamanga gabo. Kundon xoro, kundo ɲuruwe. Salli noxuni gabo. Muslimon lay ɲana waxatini ɲogoni. Yogoni faren ŋitu, yogoni me faren titu. I kuncu yogoni faren tu. Bana, i ga na ɲa har, a ga na ɲa har kota baneya. Awa, koye suma koyu filisu, i warini na ra tan kay xutubanga. Minariya kuɲi kanga, walla kumeni di xaworo. Xa ken la taxa jaman cu sutu. Jama ke xa susura taxa me tunu. Xirisu ku xa be ni ga da battenga, i xa ra taxa jama ke sutu. Idan faren ŋa resa Allah subhanahu azza wa jal, ari keta, na ɲa sunna ŋa i maxa. Sine su xana me ɲi tani fille xana yille a xa ke kurumba xunu me naxa. Sine su xana me ɲi xana yille a xa xun kurumba xunu me naxa. A xa xu xase ke be ga yeti keta. Wona yille me ɲi no gana me woro na yilla kurumba xunu. Bi mana fo sire na mane. O gana daga banun calle ŋa beranga. Mo gana daga banun calle, sunxasun calle ŋa beranga. Ndo sere su gana me wara gar gajangi su ɲono xawre ne wona bugu me na xa ɲeme. C'est-à-dire o ɲille a xa kurumba xunu. Fo be ga dango na xa danga ɲeme, salle ke be ga dirti mara bay ga kenniya, xuru ɲille fini mutu yimme xati. Wona ɲille a xa xunu kurumba xunu me na xa. Kenyani, i ga tino ɲampa me maxa kota. Ken ga na ɲa ga ntaxa no ŋa keta, o butunto na daga salli, o butunto na ri. Nki i na ti kati do kati butu me gele sino filli ma sino sikki. Donc, i ga da sunxaso su salli ken noxo, i ga da bano su salli ken noxo, a do xafu cumbane. Nga ta do xafu cumbane, mati barajen tey, i ga da salle be salli. Na do manan teyya. Sallu ku ga ri ti kebe, manan taxay, i kundama. Bana ku ke ya ni Alla ga ɲa mulli maxa, parce que i ga position be a waxati ŋa, xonno ɲa xondondon te ŋa kattiya, taxandiye nta i nafana. Ken bana ku xa, fameye ŋa na ɲa folomane ta, il faut i na me ɲiya, i na yilla kurumbaxu. Fameye ŋa na ɲa fonna xadi, i na me ɲi, i na yilla kurumbaxu. A na ɲa tani filli sina noxo ŋa, fayda na ri, nafa na ri. Ke waxati kundu sasa, ke sina bane noxo be wo ga yi sasa, Ali ibn Abi Talib a da Fatimata wutu ke sina bane noxo ɲa. Fatimata, Alla fare ndi bakke sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fatimata xo fare le ɲaxaruncu, Khadija da sara. Sa fare, Makkane mogari masala aya ku kamma. A ka gumuku, sere suma jida danga, Khadijatu falle. Ganta Mariyatul Qubti, Mariyatul Qubti de la ɲugu bane sara danga toxo ŋa Ibrahim. Ali ibn Abi Talib, ken bire a wa 21 bane, Fatima, ken bire a wa sino 15, 15 ans, a da yaxi a da falla. Fare, i ga na tanda ŋa fare mbonco me ɲaana sere su duna. Ken ga ɲaana kusu a gabe, ba ŋa na daga kusu len kan ɲaana fare le mu ɲaana, fare kismaru ɲaana. A tonŋu manga, a gara manga. Lakin fofo ga na fare ke ko ni bonco me ɲa sasa, a ga duna, a su kite ti Fatimata kille ke ya. Parce que fare ndi ba kunŋa, fofo ntiya fo be ga da fo toxo du falle. Fatimata ni. Fatimata bonco mu, Al Hasan, a do Al Husayn, a do Zainab, ku kundu, ku yalli jidi, yare mun nan canqi, sanqi xore xamane. Bawoni, i kuncoro filli su Al Hasan, a do Al Husayn, i di su posone yani sukari. I di su posone ya ni sukari. I bonco mun xabe gani. I da fitina nge malle ma ko siri. Fo gabe i noxo i di kariya. Fo gabe i noxo ŋa i di kariya. Al Husayn, i ga ken karni sine be yimme. A ken yimme me yimme, a ken posone yimme, Al Hasan a posone. Al Husayn ke i da ken kari Karbala. I ga ken karni yimme. Ken bire Ali ibn Abi Talib bonco mun po gabu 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 ŋa da batte. A xo xono tugunu.